Nunca voy a olvidar la primera vez que escuché al zorzal cantar dentro de mi cuarto. No había ventanas abiertas, ni árboles cerca, ni forma de que un pájaro entrara a la casa. Pero ahí estaba su canto, suave, tembloroso, como si estuviera escondido detrás de mis juguetes, esperando que yo lo escuchara. Yo tenía 8 años, y todavía creía que las cosas bellas no podían dar miedo. Al principio pensé que era la radio del pasillo, esa que mi abuela usaba para espantar la soledad. Pero el canto venía de más abajo, casi del suelo, y cada nota parecía repetir mi nombre, como si el pájaro hubiera aprendido a pronunciarlo con un eco antiguo y cansado. Mateitu, Mateitu. Yo me quedé quieto, como cuando uno escucha un ruido en la noche y el cuerpo decide que es mejor no moverse para no ser encontrado. Pasó una semana hasta que lo vi. No, era un pájaro. No era nada que conociera. Era una sombra pequeña, encorvada, con la forma de un niño que se hubiera quedado demasiado tiempo en la oscuridad. Movía la cabeza como un pájaro que busca semillas, y cuando abría la boca no salían palabras, salía el canto del zorzal. Mi mamá decía que era estrés, que extrañaba a papá, que la escuela nueva me estaba afectando. Yo asentía, pero por dentro sabía que nada de eso explicaba por qué la sombra se sentaba al borde de mi cama a las 3 de la mañana, o por qué cada día parecía aprender una canción distinta, canciones viejas, como las que cantaba mi abuelo antes de desaparecer. Hay cosas que uno no debería escuchar, canciones que no son para niños, voces que no buscan compañía sino un lugar donde esconderse. Y aunque todavía no entiendo por qué me eligió, sí sé que esa sombra venía cantando desde muy lejos, buscándome, y yo, sin saberlo, la estaba escuchando desde antes de nacer. Cuando era chico, me gustaba pensar que los pájaros eran mensajeros de cosas buenas. En mi barrio, allá en las afueras de Montevideo, todos decían que si un zorzal cantaba cerca de la ventana al amanecer, era señal de que algo bonito venía en camino. Pero lo mío no pasó al amanecer, pasó Ginoche. Pasó cuando todos dormían, cuando el mundo parecía suspirar y nadie veía nada. Y no vino de la ventana, vino de un rincón de mi cuarto donde la luz no llegaba ni aunque encendieras todas las lámparas de la casa. Yo tenía 8 años y muchas cosas estaban cambiando en mi vida. Mi papá ya no vivía con nosotros, mi mamá trabajaba hasta tarde y yo pasaba más tiempo del que quería solo con mis pensamientos. A veces, esas cosas te dejan un silencio adentro que te acompaña a todos lados. Tal vez por eso, cuando escuché por primera vez el canto del zorzal dentro de mi cuarto, pensé que era mi cabeza intentando llenar ese silencio. Pero no era eso, lo supe cuando vi la sombra por primera vez. Un contorno pequeño, casi del tamaño de un niño, pero demasiado torcido para ser uno. Se movía como un ave, lento y preciso, como si no quisiera asustarme, o como si ya supiera que no tenía por qué hacerlo. Esta historia duele un poquito contarla, pero necesito hacerlo, porque entendí algo con el tiempo. Las sombras también tienen memoria, y algunas cantan para que uno no las olvide. Suscríbete a ¿Hay alguien más? Y activa las notificaciones. Cada semana, una nueva historia te espera desde los ojos de un niño, y desde la oscuridad que lo acompaña. La primera noche en que escuché al zorzal fue una de esas en las que el silencio parece demasiado grande. Mamá estaba trabajando en el turno de la noche, y yo me quedé con mi abuela, que siempre se dormía antes de las 10. La casa entera parecía contener la respiración. Yo estaba acostado mirándole las sombras al techo, imaginando figuras, un perro, un árbol, un auto. Pero entonces una sombra nueva apareció, una que no tenía forma conocida. Era como una mancha que se deslizaba por el piso sin que nada la empujara. Y entonces el canto, primero suave, casi tímido, como si la sombra estuviera probando si yo la escuchaba. Después más claro, más parecido al zorzal que cantaba en las mañanas del barrio. Me senté en la cama. Quise gritarle a mi abuela, pero las palabras se me quedaron pegadas a la garganta. El canto subía y bajaba como una respiración. La sombra se movió hacia la pata de mi cama. Yo no podía verle ojos, ni manos, ni nada. Era solo una silueta negra, ondulante, como si estuviera hecha de un humo que no se disipaba. Cuando la sombra abrió la boca, o supe que era la boca, por el gesto, la melodía salió más limpia. Era un canto que yo conocía, pero no recordaba
de donde, como una canción de Cuna Olvidada, me escondí bajo las sábanas. Ahí adentro todo se escuchaba más fuerte, como si la sombra estuviera dentro de mi cabeza. Cerré los ojos tan fuerte que me dolió la frente. Cuando los abrí, la sombra ya no estaba, el canto tampoco. Solo quedaba mi respiración rápida y el olor a madera húmeda que dejó atrás. Le conté a mi abuela al día siguiente, pero dijo que debía haber sido un sueño. Que cuando uno es chico, la imaginación es tan grande que parece real. Pero yo sabía que no había sido imaginación. Esa sombra había cantado mi nombre. La segunda vez que vi la sombra fue un miércoles húmedo, cuando el olor a lluvia se pega en las paredes aunque no esté lloviendo. Mamá había llegado tarde del trabajo, me abrazó distraída y se fue directo a dormir. Yo me quedé mirando la luz del pasillo que entraba por la puerta entreabierta. Me hacía sentir menos solo, pero cuando la luz empezó a temblar, como si alguien estuviera caminando frente a ella, el silencio se volvió un poco más grande. No escuché el canto esa vez. Fue peor. Escuché un susurro suave, parecido al sonido que hacen las palomas cuando respiran muy cerca. La sombra apareció arrastrándose desde debajo del ropero. Era del tamaño de un niño, pero no se movía como uno. No caminaba, deslizaba su cuerpo en curvas lentas, como si tuviera alitas invisibles, empujándolo desde adentro. Cuando levantó la cabeza, pude ver su forma con más claridad. No tenía hoyos, pero había dos huecos donde deberían estar. No eran vacíos, brillaban como si una luz diminuta respirara dentro de ellos. La sombra ladeó la cabeza, igual que un pájaro tratando de entender algo. Yo sentí que estaba mirándome, aunque no podía ver cómo. Sentí un cosquilleo frío en la nuca, como cuando alguien te observa de cerca sin tocarte. La sombra abrió la boca, pero no salió canto. Salió una especie de silbido torcido, como si intentara hablar y no pudiera. Y después una frase susurrada con un timbre infantil que no era humano, ni pájaro, ni nada que yo conociera. Mateíto, escúchame. Yo me quedé paralizado. El sonido era suave, pero dolía escucharlo, como si estuviera hecho de recuerdos rotos. La sombra se acercó más. A sus movimientos eran lentos, como si no quisiera asustarme, aunque yo ya estaba demasiado asustado. Apoyó una mano, o algo parecido a una mano, en el borde de mi cama. La madera tembló, sentí el peso, sentí que era real. Y entonces su boca se abrió otra vez, más grande que antes, imposible para la forma que tenía. Y el canto del zorzal salió como un suspiro herido. Me tapé los oídos, pero el canto no se detuvo. Cuando cerré los ojos, lo escuché aún más fuerte, como si el sonido entrara por la piel. El pecho me dolía, como si algo estuviera tratando de empujarme hacia adentro, hacia un recuerdo que no era mío. Y entonces la sombra dijo algo que me dejó helado en voz. Ya me conoces. Me destapé los oídos sin querer. ¿Cómo? Pregunté, apenas en un susurro. La sombra inclinó la cabeza otra vez. Me escuchabas cuando eras más chiquito, cuando llorabas solo. Sentí algo detrás de mis ojos, como si el llanto quisiera salir, pero no pudiera. Recordé algo, a una canción suave que a veces escuchaba cuando me enfermaba de bebé, un canto parecido al zorzal, que nadie en mi familia supo decir de dónde venía. La sombra retrocedió un poco, pero seguía mirándome. ¿Te cuidaba antes?, dijo. La voz sonaba triste, como si estuviera perdiéndose. Pero te olvidaste. Yo sacudí la cabeza, confundido. No te olvidé, dije, aunque no estaba seguro. Solo no me acuerdo ahí. La sombra pareció temblar, como si mis palabras la lastimaran. Se deslizó hacia atrás y por un momento pensé que iba a irse. Pero entonces hizo algo que me heló. La sangre extendió su mano hacia mí, despacio, como si me invitara a tomarla en vení, afuera. Escucha conmigo. Yo negué con fuerza. No. La sombra bajó la mano. No se enojó, solo se encogió, como un pajarito mojado. Se metió bajo la cama y desapareció sin hacer ruido. El canto se fue apagando lentamente, como una respiración que se hunde. En esa noche no dormí, y aunque sabía que no era un niño, esa sombra parecía querer algo que yo no entendía, algo que llevaba mucho tiempo esperando de mí. A la mañana siguiente, mientras desayunaba, escuché a mi abuela tararear la misma melodía que la sombra había cantado la noche anterior. Me quedé congelado, con el pan a medio camino de la boca. Era el mismo ritmo.
la misma tristeza, como si la canción hubiera pasado de la sombra a ella mientras dormía. ¿De dónde conoces eso?, le pregunté. Mi abuela se detuvo. Esto es una canción de tu abuelo, dijo. Mi abuelo había desaparecido cuando yo era muy chico. Nadie hablaba del tema. A veces escuchaba a mamá llorar bajito cuando encontraba alguna foto vieja. Mi abuela siguió tarareando, pero no me miraba. Era como si estuviera recordando algo que quería y no quería a la vez. Él decía que la aprendió en el campo cuando era jovencito. Explicó, decía que un pajarito se le enseñó. Me recorrió un escalofrío. ¿Un zorzal?, pregunté. Mi abuela dejó de tararear. No sé si era un zorzal, pero decía que era un pájaro que cantaba distinto a todos. Se quedó en silencio y decía que ese canto lo seguía. Yo no podía moverme. Era como si algo dentro de mí comenzara a encajar, pero daba miedo. Esa noche no quise dormir. Le dije a mamá que me dolía la panza, que quería quedarme en su cama. Ella aceptó, encendió la televisión y vimos un rato de dibujos. Pero en cuanto se durmió, el silencio volvió a llenarlo todo. Y ahí, desde el pasillo oscuro, el canto empezó otra vez. Pero esta vez no venía del piso. Venía de arriba, como si estuviera suspendido en el aire. Me tapé con la manta de mamá, pero el canto se metió igual, suave como un suspiro que se cuela por una ventana. Y entonces escuché un murmullo muy cerca de mi oído. Él también me escuchaba. Sentí un temblor. ¿Quién?, pregunté sin abrir los ojos. La sombra respondió con una voz que parecía llorar a tu abuelo. Abrí los ojos. Ahí estaba, en la esquina del cuarto de mamá, más grande que antes, como si se hubiera alimentado de las palabras. Su forma era más alta, más definida, pero seguía moviéndose con ese temblor de ave cansada. La sombra inclinó la cabeza. Él me siguió porque yo lo llamé. Mi corazón latía tan fuerte que pensé que se iba a romper. La sombra se acercó un paso. Él se fue al campo, porque yo canté ahí y él quería escucharme. Yo temblaba. ¿Qué le hiciste?, pregunté. La sombra no respondió enseguida. Solo abrió la boca y el canto del zorzal salió, pero esta vez estaba roto, como si faltaran pedazos, como si estuviera imitando algo que ya no podía recordar del todo. Yo no le hice nada, dijo finalmente. Solo él me siguió demasiado lejos, bajó la cabeza, y por primera vez sentí algo extraño, pena a los que escuchan. A veces se pierden. A mi garganta se cerró. ¿Por qué? Yo pregunté. La sombra levantó la cabeza y murmuró, porque vos también escuchabas. Cuando eras muy chiquito, cerré los ojos fuerte. No quería saber más, pero el canto siguió suave en triste, como una despedida, como si la sombra no supiera cómo detenerse. Y entonces entendí algo que me dolió en la sombra. Estaba sola, tan sola que necesitaba que alguien la escuchara para existir. La sombra retrocedió hacia el pasillo y desapareció en la oscuridad. Yo me acurruqué al lado de mamá y en ese momento supe que no iba a poder ignorarla más. Esa cosa había conocido a mi abuelo y ahora me necesitaba a mí. Pasaron 3 días sin que la sombra apareciera. Al principio me sentí aliviado, pero después empecé a sentir un huequito en el pecho, como cuando uno espera algo que no quiere, pero tampoco quiere que se vaya. Intenté dormir con la radio encendida, con la luz prendida, con la puerta cerrada. Nada llenaba ese silencio. El sábado, mamá decidió que íbamos a visitar la casa vieja del abuelo, allá en el campo, para que mi abuela pudiera revisar algunas cosas. Hace años que nadie va, dijo. A mí se me apretó la panza. Recordé las palabras de la sombra, recordé el canto, y supe que allá entre los árboles y la tierra húmeda ese sonido debía ser más fuerte. El camino fue largo, la tierra colorada se pegaba en los zapatos y el aire olía a pasto recién cortado. Cuando llegamos, la casa del abuelo estaba silenciosa, como si hubiera estado esperando todo ese tiempo. Mamá empezó a ordenar cosas, mi abuela buscaba fotos, y yo escuchaba cada hoja moviéndose, cada crujido, cada pájaro, y entonces lo escuché en el zorzal, pero no un zorzal normal, el mismo canto que la sombra imitaba. Venía desde atrás de la casa, desde el monte pequeño donde los árboles se juntaban tanto que parecían una sola criatura. El sonido era igual suave, triste,
profundo. Mis piernas caminaron solas. No quería ir, pero algo en mí necesitaba saber. Cuando llegué al borde del monte, el canto se detuvo. Y después, desde la sombra de los árboles, escuché un susurro en mateíto. Era la voz, la misma voz, pero ahora sonaba más vieja, más cansada. La sombra apareció entre los troncos, más clara que nunca. Era como un niño hecho de oscuridad, pero su contorno parecía temblar con cada brisa. Acá empezó todo, dijo. Acá me escuchó tu abuelo. Yo miré al suelo. ¿Por qué lo seguiste? La sombra bajó la cabeza. No lo seguí, él me siguió a mí. Me acerqué un poco, sin querer. A la sombra parecía triste, como si llevara años esperando que alguien le hiciera esa pregunta. Yo no sabía que ellos se perdían. Cuando escuchaban demasiado su voz tembló. No sabía que él no iba a volver. Sentí un nudo en la garganta. ¿Quieres que yo te siga? Pregunté con miedo. La sombra se quedó quieta. Muy quieta no. No quiero perderte. Parecía desesperada. Solo quiero que no me dejes sola. Cuando canto me sentí pequeño, más pequeño que nunca. No puedo, dije, y yo tengo a mamá, tengo a la abuela. La sombra golpeó el suelo con el pie, como un pájaro asustado. Pero yo solo te tengo a vos. El canto empezó a salir otra vez, pero ahora sonaba distinto. No triste, no viejo, sino herido. Como si la sombra estuviera tratando de retener algo que se le escapaba. Yo retrocedí. Perdóname, dije. Pero no puedo quedarme en la sombra. Tembló Mateíto. No me dejes. Corrí hacia la casa. El canto se apagó de golpe, como si alguien hubiera cortado un hilo. Cuando llegué al porche, mi abuela me miró y dijo algo que me heló. Ay, ay. Nene, ¿escuchaste al pajarito también? Yo no pude responder porque sabía que no era un pajarito y sabía que no había terminado. Esa noche dormimos en la casa del abuelo. La cama olía a madera vieja y humedad, y cada vez que cerraba los ojos veía la sombra en el monte, quieta, mirándome como si el mundo entero dependiera de mí ahí. No quería escuchar nada, pero en el campo no se puede apagar el silencio. ¡Chi, jodea! Cerca de la medianoche escuché pasos suaves, no de humano, de algo más liviano, como el sonido de patitas que apenas tocan el piso. Me tapé con la manta, pero los pasos entraron al cuarto. Y entonces el canto, igual que siempre, pero ahora sonaba despedido, puta, como si la sombra estuviera cantando para sí misma. Sentí un tirón en la manta. Algo se subió a la cama. Abrí los olhos. La sombra estaba sentada frente a mí, más pequeña que antes, como si se hubiera encogido. Sus ojos huecos brillaban menos. No quiero que te vayas, murmuró. No quiero quedarme sola otra vez. No puedo quedarme, dije bajito. La sombra inclinó la cabeza. Yo cantaba para que alguien me escuche. En su voz sonaba como un hilo que se rompe tu abuelo. Me escuchó. Pero después me dejó en sus manos oscuras temblaban. No quiero que pase otra vez. Me acerqué un poco, no sé por qué. Tal vez porque la sombra parecía tan niña como yo. ¿Por qué cantás? Pregunté. La sombra se encogió porque si no canto, desaparezco. Él lo dijo como si fuera un secreto. Yo fui un niño, hace mucho, me perdí en el campo, nadie me buscó, tragó un suspiro, y entonces solo quedó mi canto. Mi pecho dolió. Era como si la sombra llevara tanto tiempo sola que ya no sabía cómo ser otra cosa. Yo no quiero desaparecer, dijo. Quiero que mi canción quede en alguien. Me temblaron las manos. No quiero llevar tu canción, dije con honestidad infantil. Me da miedo. La sombra bajó la cabeza y por primera vez dejó de temblar. Entonces, me voy en su voz. Era un susurro quebrado. Caminó hacia la puerta, lenta, como si cada paso la doliera. El canto empezó de nuevo, pero era tan suave que apenas lo escuché. Y entonces supe si dejaba que se fuera, desaparecería para siempre. Me levanté. Espera, dije a la sombra. Se detuvo. Puedo escucharte. Una última vez. Sus ojos huecos brillaron apenas. Se acercó despacio, muy despacio. Solo una, dijo Nasentai, solo una. La sombra abrió la boca. Y la canción salió distinta. Ya no imitaba al zorzal. Sonaba humana, infantil, como un niño perdido llamando a casa.
me llenó los ojos de lágrimas. Era la tristeza más pura que había escuchado. Cuando terminó, la sombra se deshizo un poco, como polvo de luz negra. Gracias, dijo Nahora. ¿Puedo descansar? Y delante de mí, sin hacer ruido, la sombra se apagó. No desapareció de golpe, se fue difuminando en el aire, como si la noche la abrazara. En el silencio volvió. Pero no era un silencio vacío, era un silencio lleno de algo que había encontrado su lugar. Nunca supe si la sombra era un niño perdido, un recuerdo que se quedó sin dueño, o una canción que se negaba a desaparecer. Lo que sí sé es que esa última noche, cuando la escuché cantar con su voz verdadera, entendí algo que me acompañó hasta ahora: a no todo lo que da miedo quiere hacer daño. A veces lo que asusta solo está buscando no olvidarse. Mi mamá dice que crecí de golpe ese verano, que mis ojos cambiaron. Yo no sé si cambiaron, pero desde entonces, cada vez que escucho un zorzal cantar en la mañana, me quedo quietito, escuchando con el corazón. Por si es el leán, por si quedó un poquito de su canto en mí. Nunca le conté a nadie lo que pasó en la casa del abuelo. Hay historias que no se dicen en voz alta porque parecen romper algo si lo haces. Pero a veces, cuando cierro los ojos, siento un murmullo suave en mi oído. No da miedo, no duele. So, accompagné. Y aunque no lo digo en voz alta, sé que no estoy solo. Porque algunas canciones no se olvidan nunca.